Oh, are you hungry? Oh yes, let's grab a bite. Let's try some Slovenian food. Goveja juha or gobova juha? Govova juha. I love that. Gobova juha or obara? Govova juha. Gobova juha or pogača? Pogača. Žgaci or golaš? Oh, I really like gulash. Yeah. Golaš or kranjska klobasa? Gulash. Golaš or pražen krompir? I will choose pražen krompir. Potica or prekmurska gibanica? Potica. Potica or štrukli? Oh, that's a tough one. Štrukli. Štrukli or kremna rezina? Kremna rezina. Kremna rezina or jabolčni zvitek? Kremna rezina.